yog tua nyuj noj tshoob na. Tab tom kuam daj rhuv no qab tshaj plaws na, kaj ntug noj ntag na. Hmo no txheej yig ntag na, kuam tau tus daj rhuv ces qab kawg nkaus li. Nyuj na, tua nyuj noj tshoob na, ntxim qab kawg na, daj rhuv no xwb na. Kwv tij neej tsa sawv daws tuaj nrog peb noj na no. Qab kawg na. Kaj ntug ces npaj siab na, npaj siab tuaj peb haus cawv noj nqaij na. Nej noj lub pom kuv ntag ib pliag. Kaj ntug mas npaj noj na cov phooj ywg na, npaj nej cov plab kom khov tuaj peb haus peb noj kom qaug na. Ntxim qab tshaj plaws na, daj rhuv li no xwb. Ua no lawv thiaj pauv thiab ntag. Qhov lawv muab khi nruj, khi nruj zawm pem xwb. Qhov no tu, qhov no lawv muab khi. Peb npaum no ua nyuj xwb na, tsis yog ua, peb tseev nyuj xwb na. Peb npaum no tseev xwb na. Loj kawg kiag na. Kaj ntug no ntshe qaug xwb li ntag na. Npaj tos kaj ntug, leej twg muaj siab tiag tuaj peb koom na, noj tshoob na. Daj rhuv li no. Tsev noj tshoob lub no ntag, thaiv thaiv ntaub tom no ne. Kom qhov nej hnov lub luaj nrov nrov tom no tuaj ntag na, lub tsev tom no na. Npaj kaj ntug noj xwb ntag na.